Alis na tayo, pre. Hindi na tayo kailangan magmadali. Set lang. Set lang. 3, 2, 1. Pa-image ramp. Bops. Tara, green na. Abante, pre. Abante pa to. Wala sa tower. Tara, palibak. Wala clear sa tower. Tagos taxi. Billboard, pre. Kaliwa ka na kay pre. Ashley. Diretso, pre. Kuwala. Low MP, pre. Low MP, pre. Sagasa tayo. Pa-tower, ha. Yung ano, breaker ah. Sige, diretso pa, pre. Ito yung mga buha-baba, pre. Mga ito, dakot ko lahat to sa gitna, oh. Sige, diretso pa, pre. Tulak pa. 3, Yung ban. 2, 1. Dakot ulit. Gago, awat, pre. Awat yung board ko. Oh, paawat, pre. Gago, wala buhay pa dito. Epen, pre. Dakot lahat, pre. Dakot lahat, Epen. Epen pa. Diretso pa, pre. Diretso, pre. Darap likod. Gangbang lubak. Darap likod, pre. Harap, dakot ko lahat. Gangbang, pre. Buong gangbang. Ramp. Harap na, galing. Galing pa. Was stay in. Galimad. Sige, galimid. Wala na. Pagkabon ng klasyan. Sige. Stay in was. RD sa tayo, pre. Si Scott din naman. Set na. 3, 2, 1, tara. Green. Habol tayo pa tower, pa TH. Pa tower tayo, pre. Babaan nyo, pre, pag may pondo, ha. Wala clear Wala. stage. Oh, diretso, pre. Pa Epen. Tulak. 3, 2, 1, tara. Pakikat tayo. Epen na. Kaliwa, galimid, ha. Kamit ah. Galimid. Channel pa. Pre, galimid. Kaliwa ka ng pre. Gago, takot lahat. Ito pa, kaliwa pa. Tama, di ba? Counter. Diretso pa. Harap likod, pre. Harap likod yung mga buhay, pre. Mga marunong harap likod. Harap likod yung mga buhay sa marunong. Okay na, 3, 2, 1, tara. Low MP, pre. Low MP. Si Douglas, pre. Galimid, pre. Galimid pa. Takot pa. Galimid. Reso lang. Diretso pa mid, pre. Pamid pa, pre. Madadakot ko pa to, ha. Kakanseran dito. Nagkakanseran dito. Tulak pa, pre. Pamid. Gago pa, awat. Si Jilly, pre. Protektahan, ha. Yung Douglas, pre. Pinapatayin nyo. Sige, palag pa. Sige. Diretso mo lang. Bitaw pa. Si Jilly, patay ka lang. Kill, pre. Tore, ha. 9 packs. Wala. Hardest sa tayo, pre. Sige, kill lang kayo. Kill lang. Tara, mid tayo. Mid pa. Tara, bati pa. Thermal. Labas tayo, thermal, pre. Yung grid. Labas ka, thermal. Harap na likod, pre. Harap na likod, pre. Sige, pre, harap na likod. Pre, marami pa sa likod, hindi nyo pinapansin. O, bitaw. Iyan ah. Bitaw. Sige, kill pa kayo. Bitaw. Sige lang, set lang. Iyan ah. Makakatay yung mga Negative to boy ah. Sige lang. Dito nagtutore na. Low limits. 3, 2, wait, pre. O, tara, green tayo. Low limits nagtutore. O, go, pre. Sige, abante, pre. Wait, 45% ito ah. Abante, takot ko lahat. Pakipatay. Sige, takot ko lahat. Patore, pre. Habol kayo, gago makakuha. Ayun ang sinasabi ko. Sige, habol, pre. Habol green. Habol green. Sige na, pre. Habol, pre. Pupunta kami sa tower, pre. Baka makuha. Ilang pinabante lang. Baka pre. Nice. Ayun na yung Avengers na kung backup. Tangin na ano. Drain. Reso lang, pre. Drain. Drain tayo. Sabi na, ball tayo malingat dito, pre. Sige, set lang. Drain. Paluin yung story ka. Drain muna, pre. Drain. Okay na. Okay na, tara. Pamid na. Low MP clashing. Epen. Pamid. Pre, pag sinabi kong bitaw, ha. Sige, bante, pre. Epen, pre. Galing mid, ha. May galing mid, ha. May galing mid, gago. Abante pa, pre. Low limits ah. Low limits. Tore na naman, pre. Balik tayo, tower. Balik tayo. Nagtutore na, nagtutore. Abante. 10% lang. Sige, abante, pre. Tulak kayo. Yung kanan, pre. Nadakot ko. Balik pa, tulak pa, pre. Paki-reso lahat kami, reso, pre. Paki-drain. Hindi natin pwede iwanan to, pre. Tangina, paki-drain. Drain tayo. Mag-iwan ka na lang ng ano. Iwan nga muna tayo, pre. Isang party, pre. O, kami na lang. Sige. Tore kayo, pre. Gitna kayo, pre. Yung party ko, dito lang tayo. Kaso pro setter to. Sige, palag kayo, pre. Diretso kayo, Jilly, likod mo ah. Hydro boy ah. Ready tayo. Tuloy tayo. Tuloy lang tayo. Tuloy lang tayo, Jer. Sige ka dyan sa likod mo, Jer, ha.
Epin mo ako, Sige, ano? palag pa, naubos kayo, mabila setter talaga, pre. Sige, palag lang, palag lang. Low MP. Sayang Pre. po. Laban lang kayo dyan, pre, laban kayo. Nakaliban ako kay Pacquiao, tumakbo pa Sige, siya. ano pa kayo, pre, abante pa. Sige. Nice try. Ano, ubos kayo? Busala. Kaparte na lang ako sa healer kaya. Ubos muna kayo, ubos muna. Dito muna tayo, pre. Sorry muna kayo para makawin tayo. Party to, party finder. Low MP ang flashing ha. O, tara, tulak kayo, low MP, tulak kayo, low MP. Low MP, Pipen. Tulak low MP, andun Enel, andun Enel, andun Enel. Andun, pre, andun, sige, tulak tayo. Sino samurai? Sige, tulak, pre, tulak ka. Epen, pre, epen, nakatalikod lahat, pre. Nakatalikod lahat, pre, Set tower. Ano po eh? Ayan. Sige. Dito na ako Tulak, pre, tulak pa, sige, tulak na. Andiyan pala si Nine Pax. Balik, pre, balik. Balik, gago ito, pre, oh. Sige, balik pa. Gago ito yung barcode, pre, sa gitna, oh. Mid. Balik na. GB mid ah. Sige, GB daw, pre, Anthony. So, tara, tulak naman tayo, pamit. Tore, wala. Wala, clear. Sige, pamit tayo, pre, pamit. Habol tayo, hydro. Hydro. Hydro, madadakot lahat to, pre. Dakot ko lahat. Sige, pabante, tulak hydro, huwag matakot si Bero. Sige, Nice one, team. sige, pakiawat. Sige, gago yung Bero, pre, hindi kayo tumatama, ha. Sige, bante, dakot pa. Bakit pa? Sige, bante pa, pre, tulak pa. Yung Bear, pre, mga hintay, pakipatay agad. Sige, bante, pre, oh, hard tayo. Eight pa sa Torre, tower. di pa rin, nine ah. pa. Clear. Okay. 3 minutes pa. Set kayo, pre. Set kayo. Set kayo, pre. Set 3. Okay na. GG. Ayan, tara, green tayo, pre. Green tayo, magaling yung Flashing hydro lane na low hydro. Tulak kayo pa tower. Iwan lang tayo. Iwan lang iba dito. Sige, ikaw, doon ka na, Cobb. Kami na dito ni 9 packs. Sige, tulak kayo, pre. Pamid hydro. Pamid hydro. Hydro bago yung A, yung sa likod nyo. Putang, likod nyo, pre. Likod nyo. Yung A. Pakipansin. Isa lang, kahit isa lang. Reso mo ako, Cobb. Sige, titubal pa na yun. Sige. Palag pa, pre. Mid NL. Hindi ko na alam mo. Sige, palag pa kayo, pre. Sa Iwas torre. ka dito sa TH ha. Clear. Sige, palag lang kayo, pre. Wala nagta-tower. Sige, 9 packs. Sige, palag. Gago ng server list. Sige, palag pa, pre. Palag pa, pre. Baka yung NL pre. Flashing Baka hydro. tower, ha. Sige, hydro daw, pre. Mid kayo. Pemix ako mo. Mid kayo. Kami na magbabantay dito. Mid kayo. Mga mamamatay, pre. Mga Pag pala sinabi hydro ha, sobra. Sige, palag pa kayo, pre. Sige, palag pa kayo, hydro, yan. Kaya nyo. Sige, palag lang. Nadidikit na tayo sa kids, eh. Sige, palag pa kayo. 3 seconds na lang. Tiyaga na lang. Sige, palag pa. Sige, base. Naman, left right. Pwede kayo mag-abol ng mid, pre, ha. Pwede kayo mag-mid, ha. Pwede kayo mag-mid. Sige, pwede kayo mag-mid, pre. Habulin nyo. Sige, bawian Okay, nyo. yan. Thermal ah. Sige, 40 seconds na lang naman, eh. Diyan ka muna 9 packs, ha. Sige, 40 seconds. Mid kayo, pre. Nasa flash. NL kaka-hydro na. Diretso, pre. Hydro pa. Hydro, pre. Dakot ko lahat sa hydro, pre, oh. Sige, palag pa. Yes nga sa Sige, mid. dakot lahat, pre. Harap naman likod. Galing mid. Sige, 19 seconds. Wala na to. Bitawan ko na to. Diyan ka muna. Set lang ka to. Hard reset tayo muna, pre. Hard reset muna. Sige, bitaw tayo. Gago, sayang. Wala na, clear na. Tayo. Saan yan, banda? Thermal, pre. Labas tayo, thermal. Sa hydro pa din. Thermal, Nasa pre. hydro. Thermal, ha. Hydro side. Sige, labas kayo, thermal, pre. Thermal. Labas. Labas, pre. Labas na hydro, pre. Labas na hydro, pre. Galing dyan. Galing generator, pre. Tula kayo, hydro, pre. Hard reset Ang kalat tayo. natin. Kaya nga, hard reset. Alat natin boy. Okay lang. Matatambakan na. Perimeter ako ah. Set lang. Okay na kayo? Okay na. Tara, tayo. Clear mid ah. Konti lang yan nasa. Tayo, hydro, pre. Pa rin ang tabon na lang. Hydro. Oh, dakot lahat to, hydro. Pre, yung likod! Putang ina nyo! Ganda tayo. Counter ko. Palag pa. Pa-counter yung kanan, pre. Yung kanan, nice. Nice counter. Nadadakot pa ulit. Sige, palag pa. Galing pang gitna pa. Gitna pa.
gitna pa. 3. Akit na tayo 30 ya. Akit na tayo 30 ya. Sige, 30 Wala, na clear, tayo. 30, clear. Balik. Galing mid. Iniwan ba dun sa Torre? Sige, wala. Sige na yung back. Sige, Torre, pre. Pagitna pala. Pagitna. Gago na kuha. Ay, nakuha yung thermal ah. Kuha. Nakuha yung Sige, thermal. tara balik na tayo thermal, pre. Tapos, 30 pa. 33 pa ulit. Gago. Sige, palag pa, pre. Pakuha. Sige, kuha na. Kuha na, pre. Kuha na. Sige, kuha na. Kuha, pre. Torre tayo, pre. Putang ina. Palag pa. Ay. Okay lang. Madali lang naman kumuha Torre. Sige, palag pa. Tower, pre. Tower tayo, pre. Tower na lahat, pre. Pre, tower lahat, pre. Tower lahat. Hardest tayo, tower. Hardest tayo. Tower, nilalayo kasi nila yung clashing dito, ya? Yes, Hardest muna, pre. Gagawa ka na. Dito pa kami, ha? Ring. Habol na, pre. Pa-tower, pakuha, tower. 50% lang yung tower. Tower tayo, pre. Oh, dakot lahat, pre, oh. Dakot tayo, Enel, oh. Sige, tower kayo, tower. Heater, pre, heater. Kailangan ko na heater. Heater, pre, heater. Heater pa. Hardest tayo, pre. 2 minutes pa. Isa lang. Sige, Gilly, palaga. Bitaw na lahat. Pag sa hardest lang, pre, 70 lang yan. Bitaw lang, pre. Sorry lahat tayo, ha. Hardest set. 79 to, ha? Nag-tutor, pre, ha? Habol na, pre. Tara, Torre lahat. Tara, habol na. Torre lahat. Bigyan nyo lahat sa tower. Sa tower. Sa atin to, pre. Sa tower. Tulak na. Abante na. Nice. Sige, abante. Ubus tayo, pre. Ubus tayo. Mag-iwan ka dyan, nagre-report. Pre, Dito matabi tayo maglalaro. Pakipatay na lahat, pre. Kaya ako nalang may iwan dito, ya. Pakipatay. Pakipatay na lahat, pre. Marami pang buhay. Wala ka, ang dami buhay. Palag pa. Ang dami pang buhay na kalaban, pre. Yung kind. Kaya yun pa ito. Okay, palag pa. Galing tower, pre. Galing tower. Dakot ko na. Sila yung Dakot GB na, lang. pre. Galing tower pa. O, 3, 2, 1, tara. Ano naman? Tulay naman. Tulak, pre. Taas, pre. Taas. Taas, Bobby, oh. Taas. Yung limit, ha? Balik na. Likod na. Samurai. Balik na. Sige, balik na. Galing TN, tinakot na lang, tinawat na. Galing TN pa, tulak pa yung TN, pre. Kanan, pa-counter. Pa-counter. Pag-8, 3, 2, 1, tara, harap likod. Balik likod, pre. Balik likod. Akit tower. Akit tuloy. Wala. Tuloy lang. 50 seconds. Tuloy lang, pre. Ginaw lang. Tuloy na, pre. Gago, alam naman natin saan nanggagaling, eh. Basta, pinapapwesto nyo pa. Sige, palag pa, ubus tayo. Sige. Habol, pre. Habol. Galing di ba? Habol tuloy, pre, ha. 3, Dilid. Samurai. Habol. Bilis na, habol. Prekas palik, habol. Habol lang, pre. Tuloy. Bilis, 20 seconds. Tutor, low limit, ha? Yan, tuloy, pre. Tulak tuloy, pre. Ito, tulak tuloy. Ginaw ko na, pre. Sige, pala, baba na, pre. Baba na, 16 seconds. Baba na, pre. Stage. Okay na. Ayun muna. Galing mid, okay na? Balik tayo. Balik, paloy. Wala na, clear na dito. Pre, loy P. Galaw, paloy P, pre. Kalat, pre. Yung kanan, ha. Yung kanan, pre. Gago. Palag pa. Pre, patuloy na. Tulak, pre. Tulak na. Epen, dakot lahat, pre. Dakot lahat. Epen. Killer lang. Dakot lahat. Tulak pa, pre. Galaw. Sige, galaw ka, pre. Palag pa, pre. Harap likod. Pre. Galing likod. Bitaw na, ha. Pag pupunta tayo, ha. Magtutore tayo. Bitaw na. Dito ako, nag-tutor ako. Sige, bitaw na. Bis tayo. Para mabilis. Mapupunta na sa taas yung clash niyan, pre. Bigay. Bigay. 3 seconds. Sige, pre, bigay. Samurai na lang nandito sa gray card. Okay, set lang yan. Set lang, okay na. Tara, retire. Diretso na tower, pakuha na. Diretso tower, pre, pa-tower. Mag-aakyatan yan dito, pre. Sige, tower na, pre. Sige, tower, mabilisan. Sige, mabilisan, pre, Sige, mabilisan ako na sa likod.
Sige na pre, tower na po, tower na. Gili, Smokey. Discarte yung sa baba. Galing G1 na, tara, tulak na G1, pa G1 na pre, Nabagay pa mo G1. din, nandyan ako. Okay, pala, ayun, dinakot ko na. Ay, nawas. Tara, baba, pre, paano? Bypass, pre, bypass. Baba. Dalan 30 30 samurai. 30 daw, pre, 30. 30, sige, ikot lahat, pre. Oh, dakot na, pre, tulak ayun, oh. Pitcha pa, yung palaman. Tulak pa, oh. Eto, sige, likod pa. Balik pa, pre, pitcha pa, pre, abante, gago. Lahat na yung pagkain. Tower up clear. Preso lang. Balik, pre, angat, pre. Balik, Clear, taas. clear. Likod, dakot ko lahat, do. Lahat ay babanggain. Dakot lahat sa akin. Tanginan nyo. Sige, palag pa, pre. Bilhin ako dyan. Bitaw. Tako, badin. Set. Grabe gago. Alo. Tore, 9 packs, ha. Wala, clear. Pepe na, Pinoy! Set, pre, FP daw. Hard reset, pre. Walang habol. Wala na pala kayo. Sorry, akala ko Walang kayo. habol. Walang habol. Malaki lamang nyo. Kalma lang. Okay na kayo? Okay na. O, tara, red. Baba, bypass. Tagal nyo, ha. Bypass, pre. Bypass. Baba. Galing lang MP, pre. Samurai. Galing lang MP, pre. Galing lang MP. Sorry, hindi ka lang. Oh, clear dito. Palag pa. Sige. Ito sa road. Aray, pinawat ako. Sige, palag pa. Paawat, eh. Sayang gago. Palag pa. Okay, patay. Gili kanan mo, ha. Kaliwa mo pala. Sige, bypass. Tara, habol tayo. Torrent, 9 pa. Wala, clear. Tara, habol pa. MH, 1993. PJ, kalaban natin ito, pre. Tara, habol, pre. Habol red. Habol kayo, red, pre. Pero, magawa ng pangalan. Ligat, pre. Galing loy. Sininok, patis. Hydro na, hydro lane. Hydro tayo, pre. Hydro, pre, dakot ko lahat dito, oh. Hydro, pre, ito pa, gitna pa, oh. Kaya banti ulit, pre, pa, gitna pa. Dakot gitna ulit. Dakot ka lang, gitna. Ubos na, pre, gitna, mid. Tulak mid. Yung AA, ang sakit ng A. Uwi na mo, A. Sige, A. Abante. Next one problema. Likod sa energy. Likod pa. Hindi na nakagalaw. Pre, ito ko lahat dito sa inil, oh. Pukin na wala talaga. Tapos nyo, set. Info, tower. Clear. Walang tao. Tara, mid times ka. 15 pa naman yan, eh. 3, 2, 1, tara, mid kayo. Ay, hindi ako wala kaming tropa dito. Dito na loko na, samurai yan, nagtotore. Sige, pakipatay na muna, wala. O, balik na, hydro, pre. 30, 30, hydro, 30, pre, hydro, 30 ah. 30, pre. Nakatagos ako, pre, dakot ko na lahat, pre. Nakatagos ako, sige, pakanan. Alright? Pakanan right. Pagkip, no? Please, uy, galaw. Preso, sige, palag pa, pre. Palag pa, Epet. Nakikita ko pa yung soldero nyo, kulay puti. May galing pa 30, oh. Ha? Dakot ko lahat yung 30, no? Okay, abati pa. Gago, puro hitter rin nasa 30 nila. Hard reset tayo. Hard reset tayo. Kaya muna. Wait lang. Wala pa. Kalma. Tagal natin, di. Teka lang, eh. Tara, red. Putang alangan naman. Ikaw lang namin. Tara, baba. Wala ka pa setter. Palag pa, baba. Pamid. Okay, Tangin na mo, di ko mapindot. Pamid. Diretso pamid. Galing yung kanan, pre. Yung kanan. Oh, kinounter ko lahat, oh. Counter, pre. Sige, diretso pa. Hanggang gitna, pre. Gitna, pre. Pwede. Likod, no limit. Tapal ko Wala na. pa. Hydro. Galing generator, pre. Takot ko lahat, pre. Kaya, kaliwa. Sige, palag pa. Sige, busin mo once. Sige, palag pa. Reso lang pagkaya. Likod nyo, reso. Sige, bus. Sige, pre, palag kayo. Galing mid. Nandamdaming. Dakot ko lahat sa mid, pre. Uwi na yun. Palag pa. Abante, pre. Abante. Galag pa. Uwi na reso. Tawang. Sige, palag pa. Oh, palag pa. Ito, pag
Sige, pakipatay, pre, mid kayo, pakipatay, aye, pre. Nadakot pa kayo. Kalas, mission, no? Sige, okay na. Akit 30. Akit na tayo, 30. Habol kayo, pula nga yung mga namatay. 30 na, pre, 30. Pre, galaw na. Nainel, galing May din. Jen, di may Jen. Hindi ko nakita eh. Oh, ayun, dinakot ko na, oh. Sige, ang dakot pa lahat, pre. Oh, yan. Oh, tangina mo. Sige, palagpa, pre, palagpa. Ubus na. Ito po, ito mo. Sige. Uy, tulungan niyo hitter niyo, pre. Sige, palagpa, galing mid. Oh, galing mid, oh. Dakot ko lahat, oh. Sige, palagpa, ito pa, iso, putang ina mo. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Ito, pre, Galing mid. dakot lahat, sa gitna, pre. Dakot lahat, sa gitna pa. Pader. Ha? May padi Yung sa bear, gilid. pre, yung bear. Yung bear sa gitna mo, Yung bear sa gitna mo, Chi. Paga ko pre ah. Nagtutore, pre, ha? Clear Torre. Sige lang, set lang muna. Wala nang habol, pre, para di tayo makalat masyado. Wala nang habol, pre. Wala na pong habol. Wala na pong habol, guys. Wala na po. Bitaw nyo na, para maka-hard reset tayo. Wala na pong habol. Kami nagtutorre namatay, dito okay na ay sa... Patay na kayo, Hans. Kami last na namatay, okay na kami. 3, 2, 1, tara, mid, pre, abate, pre, ha, nuk, pre, nasa nuk na. Nuk, clean up lang, at next na tayo, ha. Gagawin yun, JB. Para, papalag. Nuk na, pre, pakidakot na, pre, gago. Yung grid, oh. Hydro, ano lang, tara pa, generator pa. Likod na, pre, pamid nga tayo, pre, pamid ka sa hydro. Pamid hydro, pre. Pamid ang gago naman yun. Pamid hydro, reso. Likod nyo, pre, may iwas sa likod, dami lamok. Sige, palag gago, kinounter sila ng was. Dinakot lahat, Oh, so dakot ko lahat, pre, walang was. Sige, abati pa. Sige, Galing na pa. palag pa. Ito, dakot ko pa. Akin na kasi! Sige, Nasa palag yung class, pinipilit yung hydro report eh. Report lang yan. Gago, galing daw, hindi doon clash. Galing na ito. Oh, Gisette. Bakit high blood ka? Katamatan ka talaga. Gisette lang, galing daw kasi hindi naman sa hydro. Tara, Pasensyahan nyo na, ganun talaga may thermal, pakipatay mo na itong mga ipis. Pakipatay mo na, harap likod na, 3, 2, 1, balik na mid, eto, kaliwa kanan, pre, galaw na, pre. Galing likod nyo, galing. Sige, palag pa. Sige, palag pa, set na. Palag, pre, mid nga kayo mga namatay. Okay, mid yung mga namatay, pre, mas parekas. Pre, hindi TH, pre. Tara, pamid tayo, pamid na. Tulak na pamid, pre, pamid. Pa, epic, walang epic. Pamid. Takang kukunat na epic natin. Sige, banti, pre. Gitna, pre, gitna. Sige, nadakot pa, pre. Yung A, pre, masakit yan, ha, yung A. Putang inang langin, ha. Sige, palag pa yung gitna. Yung gitna, likod naman, galing thermal naman, galing thermal, pre, galing thermal. Kasi tayo, pre. Hard reset tayo, pre. Ito, re. Clear. Mahirap kasi yan, photo na sa mid yung glass. Yung mga pagkakataon sila mag-tower. Set lang muna, pre, gago, hindi ko pa kayo pinapahabol. Ano yun? Okay na, tara, mid na nga. Mid na, pre, mid na. Mid na, pre, hydro side, hydro thermal side. Sige, any side. All side. All right. Galing hydro, pre, ha. Sige, palag pa. Galing thermal. Sige, dakot ko lahat to, pre, oh. Sila bero. Ito ano. Sige, bati pa, pre, yung kain. Sige, palag pa. Sige, palag lang po. Barilin nyo lang. Sige, reso lang ako. Sige, palag dito matama sa'yo. Sige, palag pa. Uy, dinakot ka. Palag pa, pre. Sorry, 9 packs. 4 minutes, ha. Clear pa. Palag pa, pre. Sige, palag pa. Pag lumaki lamang natin dito, pre, pwede na natin gatahin sa kilyan. Okay, palag pa. Chill lang kayo. Sige, palag pa. 3, 2, 1, tara, mid tayo. Ang dami pa nila. Mid tayo nasaan? Labo-labo. Thermal. Hydro, pre. Sige, yan sa harapan. Sige, bati pa, pre. Padidi. Min. Nasa midan. Nasa pa. Ito. Gitna, pre. Ito, galing GB. Ay, galing hydro.
Hydro nga tayo, RG nga tayo, pre, hydro. Nagtutore na ata, hydro, pre. Yung Dito, gano'n, dito na, dito na, dito na, dito na, was. Hydro, pre, hydro. Hydro na, hydro. Dito na, nagtutore ah. Tara, tore, pre, Samurai, tore. nagsusuray. Ilan. Makakuha na nila. Wala, makuha. Ang bilis Sige, nila. tuloy mo lang. Sige, palag lang. Baka kaya pa, pre. Baka kaya pa. Kaya pa, pre. Kaya pa. Na-raid pa. Kaya pa, pre. Kaya pa. Pakidrain. Sumabay GB tsaka Nal. Hindi makukuha talaga. Gaya lang. Ayun yung ganun ginagawa nila eh. Sige, set tayo, pre. Buhay Set natin. tayo. Mabilisan. Set tayo. Hindi sila na ako. Ganun ginagawa kasi nila, nililigaw nila tayo, tapos sabay ano. 3, 2, 1, tara. Red. Tara, pa-tower tayo, pre, pa-tower. Pre. Hindi, kills muna tayo, pre, Red kayo ah. Samurai mag-tower. Kills muna tayo, pre, sige. O, tore na, pre, tore. Mabilisan. Heaven yan, heaven galing. Heaven. Mabilisan, pre, kami naaawat, pre, Hindi nakababa, pre. Tore, mabilis to, tore. Galing likod. Kailan Jay, sa pasti. Sayang, tore pa, pilit nyo, hitter. Tore pa, sige. Smoky na nakakakuha. Smoky ata, sige, habol, pre, Nililikod mo. Habol nga, pre, tore, mabilis, kailangan ko habol sa tore. Lexilar nga. Sige, mabilis, kailangan ko habol sa tore, makakuha yung tore. Tore. 97. Nakuha na. Galing Heaven. G1 muna iba. Heaven? Oo, akit nga tayo, Heaven. Heaven. Tubo. Baba na, samurai. Isa baba na, samurai. Huwag kayo mataranta. Putang ina. Lamok yan. Sige, palag pa. Kaliwa pa. Huwag kayo mataranta. Gambang heaven na, gambang heaven. Sige. Tubo pa, pre. Tubuhin nyo pa. Aray ko, tinubo. Sige, palag pa. Palag pa. Kaya Samurai heaven. Oo, tingin likod. Galing 30. Ramp. Tingin likod, pre. Galing 30. Bitaw tayo, pre. Bitaw. Bitaw muna. Gagukas ka! Sige, bitaw muna, pre. Bitaw muna tayo, pre. Tore, 9 packs, ha. 3, 2, 1, tara, red. Drain tower. Pasilip ng tower, pre. Baka 5% lang, 5%. Eh, wala sa atin na to, putang ina, oh. Pakipatay na. Kulungan, pre. 1 minute pa. Sa atin na yan, wala na yan. Kulungan na sa atin na to, pre. Wala, tayo. Gambang likod. Likod down. Oh, takotin ko na yung likod, pre. Sige, palag pa. Oh, balik tower. Aray ko, mama ko. Oh, tangina. Habol na, sige, harapan na. Yung sisipitayin nyo. Car Park pa, NL. Gagawin samurai, baka dyan magano, pre, ha. Tumingin kayo sa tower, pre, ha. Sa tower, pre. Harap likod. Baka yung samurai mag-tore, pre. Wala, clear ka dito, clear na. Palag pa rin kasi kami. 1993. Balik tayo tower, pre. Tower tayo. Was na, nagtutore, was. Sige, Anjay Samurai, pre. Palag muna. Mamaya na natin yung linya. Palag lang. Set na. Abol tayo, ha. Kinukuha ng Wala, WhatsApp. clear na. Eh, pakibaba. Lalabas tayo. 3, 2, 1, tara, labas. Pakibaba. Tubo daw, pre. Tubo. Ito, NL, pre, oo. Pinagkakamukha kami. Kala nyo ako nakadakot, no? Sige, palag pa. Ako nadakot. Sige, palag pa. Palag pa, pre. Abante tower. Party, natisi ako, ha. Sige lang. Wala na yung tower. Walang gago ka. Binisi ako. Pwesto ka pa dito, ha. Sige, palag pa. Tangin na kasi. Lagi ka doon nakabantay sa tower, eh. Abante. Tangin na, gumagalaw ako, ha. Eben. Akit, Eben, pre. Ito, pre, oh. Skinita. Sige. Hanggang pababa ng kulungan. Pakipatay yung Jack. Sige, tulak, pre. Samurai yun, boy, sa baba ng kulungan, boy. Hawak ko na pre. Damage ko ba? Huwag nyo 5%! Okay, hindi nyo. Huwag nyo 5%. Sige, abante ubos. O, balik tayo tower. Galing nga ang kulungan. Kulungan, boy. Galing kulungan. Please. Abante kayo. Okay na yun. 2 points na. Maglalaro muna tayo dito, pre. Kailangan ng kills ng killer. Set muna, pre. Set muna. Labas, pre. Labas. Boy ka na. Labas, pre. Pakulungan. Kaliwa kanan. Sige. Abante pa. Gagawin nasa likod nyo, ha. Hanggang tower, pre. Hanggang tower. Sige, pre. Hanggang tower. Oh, hanggang port side. Dinakot lahat, pre. Ito.
Pakipatay, diretso pa. Diretso pa, pre, diretso pa. 30 pa. 30 pa, pre, 30. Dakot ko lahat, pre, dakot lahat. Abanti pa. Lahat ay babanggain. Lahat ay Sa akin sa Muray. Ang tatanga. Palag. Piu. Ratik na ba yun, Nok? Yung bear katabi ko ha, tunatawan ako. Wala pa. Madali na yan, mamaya. Sige lang. Ano pa Gulo ba yan? 3, 2, labas, pre, labas. Habol muna ng kills. Patambakan muna natin. Nasa ang kills. 30. Bato. Labas, pre, labas. Labas. Patambakan muna natin sa kanila. Labas pa ba to, pre? Labas. Labas pa, pre, labas pa. Diretso pa, pre. 30, sa bukas, pre, ha? 30 pa, naangat. Gago, takot ko lahat. Aray, nag-render. Gago pinagbabaril. Nagigaan yung mga bata, tol. Abante, pre. Abante, likod nyo. Bakit Pare. sila yung JB ah? Naangat pa. Samurai pa. Naangat sila. Pre, baba, pre, mga nareso, pre. Madadakot ko lahat. Dakot lahat, gitna. Ayan na. Takot nyo, gago. Tulak kayo. Masang tayo. Ayaw nyo tumulak. Hindi ko daw busin ko. Yung device pala boy, di pa namatay. Hindi nakagalaw ta. Yeah. Yung LA na eh. Kinain ako. My God, what's happening to us? Aset na, 3, 2, 1, tara, red tayo, red. Red lang, abante, pre, pa 30, pa 30, pre. Ayaw, nakatalikod lahat, oh. Uy, abante, pre, hanggang gitna. Ayaw, di bypass, pre, hanggang gitna. Gitna, pre, luwa hydro pa, pre. Nilikuran ba kayo? Yung unscared ko tusok. Sige, palag pa, pre. Galing pang Epen, pre. Gagago ako, galing Epen pa. Baba na, ubus na yung taas. Baba na. Uy, baba na. Kami na lang andito. Hello. Oh, balik na. Gago na ako sa gitna. Set na. Ito pa. 3, 2, 1. Tara, pakipatay na to. Galaw. Unscared na lang. Likod pa yun. Ayan, ay, pansinin. 30, pre. 30, gago. Yung Douglas, pre. Douglas. Utang Samurai, ah. Sige, tulak pa. O, tara, 3, 2, 1. Tara pa. Gen pa generator. Galing yung miss. Meron. Sige, pakipatay. Sige, pakipatay lahat. Unli naman ko lang mga putakinan to. Ayaw tayo paalisin. Bravo. Sige, palag pa. O, bitaw nga muna kayo. Sige, palag nga kayo. Basta kayo tayo paalisin. Palag pa kami dito, ah. Sige, ah. Bantay NL lang. pal. Galing humabol mid. Tara, red nga tayo, pre. Red tayo. Red tayo, putang ina yan. Di tayo makakasore niyan. Nagbabantay yung Konag hanggang dito. Sige, palag pa. Galing mid. Naunahan ka, pre. Takot mo, oh. Aha. Okay. Yung 4 ko, sige. Ito pa, abante pa. Hanggang low hydro pa, pre. Hanggang low hydro. Yung Elena, pre. Takot pa, hanggang low hydro. Hanggang low hydro. Oh, dakot ko lahat, pre, oh. Palag pa. Burger meron na. Palag pa. Sige, diretso pa yan. Diretso. Paenin. Yan pa. Likod. Meron pa sa 30. Putang ina to mga to. Dito natatapos. Gambang nga nasa G1 side, ah. Epen kayo, pre. Epen. Balik Epen. Flashing Epen. Balik Epen. Sige, red kayo. Yo, okay na, mahaba pa yung oras ko. Kahit makuha nila yung points, kanina na yan. Sige, palag pa. Basta hitter natin, mga lolo. Sige, palag pa. Puy, parikos naman. Hindi nyo ba kami tropa? Samurai mid. Ayan, sige, dakot pa. Galing pa Kapain mid. Wala kaming gas pa na. Tagas kami. Wala nang Nexus dito. Flashing Ako uling namatay, FNL Samurai. Naka-start lang. Set lang muna, pre. Set lang. Oh, bakit nagpa-portalan kasi kayo? Nagmi-mid kayo. Wala naman pinapaportal. Set muna. Gagas din mga FS namin. Okay na yan. Paano ko yung makakagalaw niyan? Set lang muna, pre. Set lang muna. Okay na. Tara, mid na tayo. Hydro. Labas tayo. Hydro, pre. Andyan. Hydro. Bigay mo na ako. Hydro, pre. Ito, pre. Oh, dakot natin na, pre. Oh. Bypass pa, gago. Ito si Bero. Ito, dakot ko lahat sa. Galing Epen. Pa-counter, pre. Sakay, di. Counter ng kana. Ito. Epen, NL. dakot ko lahat, Epen. Epen. Tulak pa. Galing mid. Give lang, pre. Palag Epen lang. Epen lang, pre. Pagtas na ito, pre. Magtutore na tayo. May crush wala, ah. Sige, wala. Tang ina ka, bear. Sige, gago ito. Galing mid pa. Galing pa mid, pre. Galing pa mid, pa. Baba. Bypass. Galing mid. Bitaw na tayo, pre. Bitaw na lahat.
Bitaw na tayo, Pwede, okay bitaw na na. pala. Tara, laban. 45% dito sa Torre ha. Sa Sige, Torre. bitaw na lahat, pre. Bitaw na lahat, bitaw na lahat. Bitaw na lahat, bitaw na lahat. Tayo magdidikta kung nasa ng DF klaseng ako, pre. tol. Set na, pre. Bitaw tayo, bitaw tayo. Bitaw. Habol ka na lang sa tara, PLDT. Okay. PLDT na, pre. PLDT na. Ang tagal, tara, tulak na. Tower ako. Tore tayo. Tore, mabilisan, pre, ha. Tore, 52, gago. Ang tangina, hindi lokal ni Ninebox yung Tore, pre. Nandito ako sa G1 ka. Okay, palag lang. Dito na yan mapupunta lahat. Set lang. Set lang, pre. Set Kalma lang daw, uy. kalma. Tumatakbo Uy, na kayo. Ano ba yan? Huwag niyo sundan si Jilly. Yan. Ayan, nag-aapol yung pre. Kailangan yan. Ikaw, Hans, habol ka din doon. Kami na bahala dito. Oh. May flashing. Pre, isang party lang. Sige, dito lang muna kayo. Kaya naman nila yun. Dito na mapupunta. Uy na kami, tol. Mid hydro, Hans. Sige lang. Tingnan Dito na mapupunta clash niyan, pre. Mas maganda advantage tayo. Biyahan yung heater nyo. Saan na kaya naman marunong naman yan. Kaya nila yan, pre. Kalma lang kayo. Wala kami dito, oh. Kami lang nila Jilly. Oo, kaya nila yan eh. Tuwala lang kayo sa Yan, heater. palakihin nyo nga ulo ko, palakihin nyo po. Kaya niya yan, pre. Bobo yan eh. Gago. Lakas ni Jilly dun ah. Bilhin niyo ba? Sila yung malakas dun eh. Ang lakas ni Gago, Jilly. G1 ah. Gago ni Jilly. Lakas ni Checking Jilly ako dun. talaga kay Boy ah. Checking ako Putang ina kay ni- Okay, set lang muna. Set. Dito lang. Wala pa Enel Boy. Sige, kasi tayo pwede yung mga gusto mo umiwalay, pre, yung party ko iwan dito. Okay, yung iba, pre, tulungan nyo doon yung mga heater. Baba kayo, pre, baba kayo. Yung party ko iwan dito, pre. Party ko. Dito tayo. Sige, tayo naman natin to. Kahit gusto mo, palipatin na natin yan sila eh. Sorry, Palag kayo, dyan. Sige, palag kayo dyan. Kami na bahala. Tatlong ato, sunod-sunod. Sige, palag na kayo dyan, Kami na dito. Sige, pakiubos, guys. Pre, protect yung Gili. Ano, pre, ha? Yung barcode, pre, ha? Pa-protect, ha? Pag nakita nyo, pre, pakiawat. Sige, set lang tayo. Dito lang tayo. Party ko lang tayo. Ay lang ako. Bahala na ka din. Dito nga kayo, party ko, dito tayo, akatay Gen side dance. Akatay bakal. Nandiyan naman si Yahweh, diyan ka sa Torre 9 Pack lang. Akatay dito tayo, pre. Sige, kakain lang ako. Tayo, pre. Bahala lang. Dito ka maparas, gago. Gago. Dito ka. Kailangan ko yung dakot mo. Ako bahala sa shopping. Sige, palag lang kayo, ya. Eh, bayan mo Nasa sila. G1 side kayo? Oo. Sige, dito ako sa dito. Tsaka ko QC side. Ayan na lang. Manggagaling G2. Magtotore. Magtutore. Galing G2. Tulak. Clear. Hindi, wala. Ano na yun, gago. Di yan Torre. Magme-meet sila. Boba. Balik tayo, party ko. Dito lang kayo. Balik kayo. Party ko, dito lang kayo. Bayan nyo sila makipag-clash dyan, pre. Bayan nyo sila. Yung party ko, takinan nyo. Uy! Sa baba kayo, dito tayo. Tara, dito tayo. Enjoy. Dito tayo. Hindi na kailangan mag-enjoy na itong mga to. Tayo sa close. Mga to. Kala ko matanda na. Hindi nakakarami si Jilly, ha. Baka maabutan, ha. Wala pala. Labo to. Layo nung lamang. Hindi ko nakikita na ako patay, eh. Sino ba yun? 200 naman. EP ng Samurai Boy. Facebook muna. Facebook ka daw muna, G. Sige, palag lang. Iran mo na kaya. O tara, baba na. Taka na, may Yes, nakain lang ako dito. Okay, baba, pre, baba. Asan kayo? Mid kayo. Hydro side. Sige, hydro side ka. Pakipatay mo na yan. Sige, abante, pre. Pakipatay A, pre. Pakipatay to. Sige, abante pa, pre. Abante. Nasa mid ako mismo, Ska. Okay, palag lang. Gangbang. Langbang daw. Balik tayo, pre. Di ba? Hirap. Nagtuturing gangbang ha. 30% na nakuha na. Kaya papunta na ako. Palag lang. 30%. Sige, palag tayo. Tulak, pre. Tulak. Yung mga namamatay, pre. Pwede na kayo magana, pre. Sige, abante, pre. Konti, pre. Wala, gagawin. Wala, patay ako. Habang ka kayo, pre. Habol kayo, Torre, pre. Wala kami mag-reso, wala kami ipis. Enel lang, dito na, Enel, pre. Ano na? PLDT. Ayun sabi ko. PLDT tayo, pre. PLDT mga namatay ako. Uy, 53% na yan ha. Okay. Hindi, may party naman dito. Dito kami. Sige, palagpaputang. Bilis ng backup ko, pre. Okay, abante, pakidrain. Bayaan nyo lang Yung dumiskap. pioneer, ah.
Sige, G2 pa, re, G2. Putang ina, nadamay pa ako. Dakot sa iya. Uy, G2 pre, patulong. Sige, parekas. Yaga pa ibaba ako, 5% na lang pre, pakipatay si Chupayo. Was, detin. Was. Wala yan. Walang damage yan. Sige, Aray gago ko, din ay. ako sila. Palag. Pwede na tayo maglaro dito pre. Andito na clashing, mag-PLDT na kayo. Yes, sagasa PLDT sa na atin, pre, Gili. PLDT na. Ito samurai. Dito na clashing pre, dito na clashing. Tumida. Dito na clashing pre. Dito inside. Eh, di daw pre, di pre, di. Side. Palag pa. Uy, G1, ano? G2, QC. QC daw pre, sige daw. Clashing. QC pre, QC ito. Oh. QC daw. Ano na, dyan. Yung archer na yung FS pre sa likod, oh. Sige. Pamit pa, kagulo. Nakarikas pa. Sige, palag pa. Yung was na sa likod pre, ha. Sige, Likod daw, palag pa. was, ha? Yung Preya, masakit ko, ha. Sige, dakot ko dito, dalawa pre, oh. Likod nyo si Jaya. Awat. Sige, palag pa, gago. Palag pa, Tayo nauubos ang Tore. Sige, discard na. Sige, discard. Sa Tore pre, doon yung samurai. Samurai pre. Nasa Dia, Samurai ah. Ayan na. Torres. Si Vero, Nilo. prehit, oh. Sige lang pre, diretso tayo pre, diretso pre, Aray diretso ko. tayo pre. O yung si Diretso, Jero. dakot ko lahat pre, pakipatay lahat. O yung Tore, ha. Tore, sige, dakot ko lahat sa Tore pre. Sige, 50%, patulong ha. ako sa tower. Sige, patulong ako sa tower. Sige, sa tower, patulong ako sa tower. Pakidrain, G1. 50% tower, ha. G1 pre, yung grid, oh, G1 pre, tangina. G1 pre, uy, gago, meron sa likod, oh. Magawa ng pangarap. G1 pre, D. Uy, yung F sa gitna nyo. Set lang, balik, QC. QC tayo pre, QC. C5 yata yun. C5. Ay, C5 daw pre, C5. Putang ina mo, baka makauna ka. G1. Galing G1. G1 sila Vero. Galing naman daw G1. G1 samurai. G1 pre, dakot ko lahat sa kaliwa kanan pre, oh. Si Ber, sige, diretso pa. Diretso pa lang. Sige, patay mo lahat. Yawa ko. Sige, gago yung Smokey, tulungan nyo pre. Nakapakyo na nga yung macro. Tumatakbo na eh, ayaw yung patulungan. Ano, Yung droid bugbog sila dun, no? yung droid, sabi na eh. G1. Nawat ko. Nawat ko. Yung Eevee na rescue. Pre, G1 pa yan, Eevee. G1 pa. Okay, dinakot ko yan. Ginawat. Okay, palag pa yan, G1 pa. Yes, Labas kayo, labas na lang pre. Skasan ka. Labas pre. Parang no contest yung nangyari ah. At sarap. Sige break at ina. Meron G2, ha. Meron G2. Diretso lang pre, diretso. Gago, takot ko lang dito. Dash go! Patay mo G1, dash go! Gago, pinamili. Ito pa, Gilio. Sige, wala na pala akong takot. Sige, next time na lang. Dito na, ako na, wasa. Likod daw, ha. Wasa. Aray ko. Huwag niyo maliitin pre, pero wala talaga kwenta yun. Pero baka makakuha. Tara, Mick, pasok tayo loob. Mega. Iris to. Si Alucard, pre. Alucard sa G1. Ang sakit mo, Alu. Puta. Pre, lakas ng lifesteal. Aray. G1. Ah. Palag pa 50 seconds. Pre, 50 seconds. Sige, labo na. Labo na, pre. Yung war. Diretso lang tin. Diretso. Dito sa Moraya, G1 side, ha. Pre, bilis, pre. Samurai ah. G1 side ah. Diretso, G1 side daw. Sige, sa 35 seconds, makuha pa yan. Hindi. Gawa mo na sila eagle nila. Bati pre, yung FI, aray! Ay, kala mo ah! Kaya bati ito, gago, oy! Dakot sa gate! Labas kayo, dakot ko nito. Huwag mo na ako reso dito, Ska. Bigay tayo Palag dito. pa pala ito, dakot ko, gago, patay. Aray ko, patay May mga pala ganun. ako. Sige, palag pa, go pa. Galing Go pa, din. guys. C4 nakatago. Lubog. Sige, 10 seconds ya. 8 Habol na, seconds. dire-diretso Go na. wide mo na yan. Gago. Nice gi po, nice gi. Salamat sa mga nag-pilot. Bukas ulit kung gagaling na po. Nakina, wala na namang ibang gunner sa rank. Tal, Helena lang. Ba't walang Nice, ranking guys. sa akin, boy? Sa akin Wala din sa- wala. Wala Wala din lang. sa akin. ah. Bag din sa akin. Nice G, pre. Tangina, lagi ako may PvP medal, kakatorin. Screenshot niyo yung kills tsaka yung guild. Yung gills, tsaka yung George naman yan. Wala sa rankings yan. Walang Sorry. rankings, boy. Kuha natin lahat, no? Ah, Oo, Oo. wala natin. Wala Okay, contest. nice. Wala pa sa Saran niyo, rankings baka yan. call Ewan yan. ko na lang. Dito tayo nababasag, no? Dalawa Galing ni lang Jilly. user dito. Pag wala pa sa rankings.
Ika mo, sandamakmak na awat na ginawa dyan eh. Gago, grabe yung awat niting pre. Lahat ng lalapit sa akin, umuusog. Tsaka si Polsi. Kalimat kanan sila. Ang galing ni Jilly. Ang lakas pumatay. Ang inano-hitter namin. Uy, si Ansitter mo ah. Ay, sensa ba? Sensa. Sorry. Nang bibenta ka? Si Hansen ang bebenta. Binibit kami.